Swastiastu. Selamat pagi, selamat siang, dan juga selamat malam. Jumpa lagi dengan saya, Krisna Windu Dharma, di Krisna Windu TV. Terima kasih untuk semeton dewata semua yang sudah mengklik video ini. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe channel ini agar channel ini semakin berkembang. Seperti yang sudah saya katakan di video sebelumnya, saya akan mereview beberapa video ke depan mengenai kelucuan dan juga banyolan yang dipersembahkan oleh dua pelawak legend kita di drama gong, siapa lagi kalau bukan Petruk dan juga Dolar. Di part 3 ini, saya akan mereview di mana Dolar dan Petruk menjadi seorang pedagang acung begitu. Bagaimana kelucuan mereka ketika mereka berperan sebagai pedagang acung? Simak video berikut ini. Ya, mati dia. Asal majalan ngerti kamarane. Waduh, asal majalan mesti ngerti kok. Kéweh tutup kan. Ayo dagang acung ija laku mencelep gunung. Wih. Rejani kenawa anu hidup besar. Jangan ke sini supaya tak rusak Bali. Apa-apa, lagu dadi bos kok. Ané ngelang arso pang dadi dagang acung kok. Jak lengeh. Kija laku matunung, kija laku matunung. Bin pidan yén mati hidup kalau dia mau sugih kan. Jani paling kéweh. Madagang sing maan. Tamu telah macelep konyangan mulia. Ngomong bahasa Inggris langah-langah. Ini muli kata aku tadi anu tadi dagang acung. Yang no kini yes yang jawaban benar itu. Wah, besik dagangan celuluk kan. Kira-kira bahasa liu ngomong bahasa Inggris, celuluk kan apalang sih. Ini repot-repot bener. Masih amunian cara betul lablab hidup. Timbang-timbang apa? Né ci sing anu misi-misi déwa ke cini. Kali tak ketemu nih pang yang meli nih. Mun bungut dan rengah. Lén cangkuyungan no. Lén sing payu. Jak cak maksudnya. Yang cak, oh, yuk naga. Ada yang cak, kijing kada di Calonarang gitu kan. Adi itu adi kecang bungut. Ngomong yang tak boleh gitu. Halo, Mister Celuluk. Mister Celuluk. Halo, Mister Celuluk. Sing tamuné ora si Celuluk. Ngajak dong ngomong. Langsung ulang déwék tadi pegang acung, ngawak-ngawak berbahasa. Hah? Oh, ada bahasa Inggris kan? Nono Celuluk. Celuluk gedénan Derangga. Cenekan rangdone Celuluk Semol. Bukan. Oh, yang cenekan Celuluk Semol. Semol. Yang gedénan? Gedénan Rangda. Ya, anu, bisa dong berbahasa ini. Mister, Mister Celuluk, Celuluk, kata. Ngamplang, laib kamu nih. Etika, iraga sebagai pedagang acung. Kita jangan ngepung tamu dong. Tamu itu jangan diburu. Tamu itu adalah raja. Hormatilah mereka. Bagaimana menjaga nama Bali biar harum masih terbau di luar negeri. Walaupun di Jakarta hancur, di Bali jangan hancur. Ngerti ci? Di Jakarta bomo, di Surabaya bomo, mati lah. Di Bali bomo, makejang nganggon payasan. Ini mau kereng dan bomo nganggon payasan. Dia kena bawa foto sing nasi jadi. Ngelah TV sing ci. Lah, ngelah TV ikutin program patroli ini. Amen sing kéto liputan. Liputan 6. Liputan 6. Oh, ditu waduh. Oh, berita. Oh, Jakarta bomo. Jakarta, Jawa Timur bomo. Mati lah. Di Bali bomo. Ini hebat, tamuné menggerudukan, toh. Heran kan, toh. Di model bomo di menggerudukan teka. Tadi sing ngerti sih. Di Jakarta bomo lah mati. Mati. Surabaya bomo mati. Mati. Adi di Bali pak tamuné menggerudukan bomo kayak kan. Mungkin cang ini sing ngerti ya. Kan agak ngacung gitu kan. Kan pengertian menyincin. Bomo. Di Jakarta kan bomo. Nah, bomo tuh bom ledak. Yang di Bali kan bomo. Ané tuh gedé-gedé itu bungut gitu. Kan gerudukan, nah. Bomo ukir-ukiran maksudnya. Aduh, anjir aja ke bomo nih. Dong ya ngerti-ngerti otak kali. Sing ngerti otak. Harus kita gesit sebagai tukang acung, pengalaman. Situasi dan kondisi harus kita pelajari. Jangan kita berbahasa ortodok, ikuti perkembangan. Ini sampai kita menghormati tamu. Hah? Yang bisa, ya, yang sing ngapa ngeletak ngapa culuk, lo kan aneh. Ada pak ngebesit pengutang ngomong gitu. Hah? Yang liu mau pada kasih menep nih, caranya kucit apa nih? Yang kucit bahasa Inggrisnya apa? Bangkal. Ah. Nah, sing ngerti, sing. Kucit luar no? Hah? Kucit luar no? Ya, sih, apa? Bangkung. Bangkung. Eh, yang metakon ini. Kéngkén karena jadi ngapa suruh dagang celuluk to kanan ini? Ini kéné cang kan dagang acung di Celuk. Oh. Pokoknya ada celuluk. Mungkin celuluk itu macang gitu. Sini mulai sejodoh aku dagang acung gitu. Bisa sih dagang celuluk. Jangan sing bisa. Nah, halo, halo, Mister. You acung, you acung. Is celuluk deh, kita ngasih. Igelan. Ngaji deh. Oh, karena orang igel, potongan. Mimir, aduh. Dia macam-macam sih, ya. Eh, coba, coba lu. Ya, langsung kecewa tamu nih, kan. Bung. Krek-krek, kalau celuluk melengkem. Aji, saya ngerti, nih. Nih, celuluk sing melanggar lalu lintas. Oh, taat kan peraturan. Oh, pasti ngaji maju man, boleh nganggo helm, sing nganggo helm. Oh. At pengertian itu tawang dia, ini. Iya. Yén bo nganggo helm, ané kata raga mapalu, sing belah nas. Nas. Anak kéweh meli tenas. Nanti meli nas pinang, alo. Tenas lemu aja, alo. Meli begitu jadi, Sa? Nih, igel. Igel, ada begitu potongan pasang. Nah, pasang dulu, berapa? Gila. Ini jalan. Hah? Ini jalan. Ini jalan. Nah, makin penang aja nih, kalau. Iya, iya. Ini kali bantuan. Hah? Yang merah di kau nih. Oh, di kau. Bentar, bentar nih. Gedé, gedé, Mas. Pada Kang Agung, oh, saking otaknya, nah, nah, nah. Jadi, kalau tak, pertama, Bang. Ini maro, Kang Agung merangkak, katanya, dia mau ngacung, bekato bisa ngigel, pipis, dia tadi Bang Dijan, nang. Hah? Kok Dijan, kok? Engko ngigel. Engko ngigel. Pasti nak dagang acung. Dagang acung. Hah? Mau celuluk aku. Engko ngigel-ngigelan. Kan ke dini ngigel, nang. Jangan, jangan, jangan. Diang dong, diang dong. Terokan lampu ada. Udah ada nih. Katakan jago. Manus. Mereka misi manus. Orang bragat bunyi nih, Kak. Ada bragat? Manusia. Oh. Misi manus. Liu manusia. Sing nawang manusia. Apa tuh? Ané madan manusia, manut tekén sasana. Eh? Yo, bener apa? Lamun sing manut tekén sasana, to madan jelema. Ané madan jelema? Jelema jelé melah. Asal ba jelema pasti jelé melah. Oke, tuh. Sing ada momongan kén jelema. Adi wani kéto orang? Ngelah besik lagi dadu, ngelah dadu lagi telu, ngelah telu ngepak. Ora sakti. Ora sakti. Wah! Kayaknya misi angkut-angkut. Artinya celuk doang. Doang. Bisa sing maan madagang, panakné jeg ngocét ngeling iman. Sing jeg kéto. Ngeling iman. Orang ci sing maan madagang. Ci, paling ngalih lokasi, yén cang maan madagang cang. Tapi cang barang cang tilem, pipis cang liu lah. Wéh, kéngkén cang itu. Iya. Cang sing ngerti kan tamu itu kéngkén. Adi barang tilem, pipis liu lah, kéngkén. Ya gini, ya, yang penting kan aku penyajian. Oke. Penyajian terhadap tamu. Ya, tak, mister, you like Bangka? No. Oh, itu? No. You, where you go? Bali. Where you go to Bali ya? Lu mecicing, cai. Where you go? Mau ke mana? Oh. I go to Bali. Bali, Bali. Bali big. Gitu aja. Bali ini gedé. No, no, no libek. No libek. Ada bisa no libek ini kayak gitu maksudnya. No, Pak. Nah, cang nak singkat-singkat kan Bali kan li, libek. Ada li, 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 ken, ken. Langsung di pasar. Apa yang jadi cucu lu ke di pasang, eh? Ya, nanti kagak kita tamu. Begitu, yo nagih kéné lah né tamu né. Nagih apa? Bocah jak ngomong, mara ada 1 jam atau, "What's your name?" katanya. Ah, ngelek dagang acung seneng besar. "What's your name?" Ini nagan sini. What's your name, lu nyanda? What's your name? Adan cangé Dolar. Sing adan cang, my name Dolar. Dolar, Bali, Amerika, Dallas. Oh, yén cang Amerika, Dallas itu. Tidak Dallas. Artinya, oh, $1. Ya, 1 Dallas. Ya, artinya, "Mister, go to Bali, you like to see what?" Ya, tanya. Oh, Gunung Agung. No, no, Gunung Agung. Is Gunung Agung. Tuar! We all dead. Gunung Agung ini meletus tuh masih orang kayak. Oh, mai tamu nu Gunung Agung apa dah kono? Gunung Agung jalan. Oh, jalan Gunung Agung ada yang itu. Iya, sing ora. Sekedar bungut cilik. Ada cang kemu sing bang cang ke Gunung Agung. Kan? Oh, sekedar gitu. Is, Mister Pedro, it's very good. You want to speak English? No, little. Kamu dulu loh, Bung Oni. Kengkal kata ngomong. Kalau mesti teli-teli kayak gitu. I can, cang bedik-bedik nawang bahasa gitu. Oh, kan. Little, little, little. Mesti little, you know. Beda nak. Kan bukan jorok, cai nak pengerti. Ini non satu yang dagang sing maan kan, nih. Jani kéné, jani di raga nah, pang bisa raga menjaga, raga sebagai grup megang acung. Oh. Di, ada tamu, ada teko, merpun, merpun, di sarabungan. Ngoyong lagi, ngoyong. Cang ide kén cai itu, cai cek pas, cek gitu begalak-galak sini. Jani, mister, mister, mister. Ngurkut di luar negeri. Oh, it's Bali, no, very good. Bali nongsok-nongsok sih gitu. Nah. Bali nongsok-nongsok. Kita ketawa dia tuh. Ah, kenapa gitu? Jadi gini nah. Ah, ya, beli rangda di Celuk, di Celuk, di Celuk. Di Celuk? Hah? Mai jumah nih. Oh, gitu. Ngadep di Celuk. Oh, ngadep di Celuk. Jadi kayaknya gendingannya sekat gendingannya. Aku kan bisa menggending sih tanahnya itu. Kan berhadapan kamu. Oh, iya, tamunya dong. Oh. Tiang ke Celuk nepuk kéné celuluk. Celuluk manuk iung agon sabon nelu. Kalut lacur celuluk ulung glalak luluk. Tamunto kan, dengan tamunto pesing kenyal bunguté. Ya, yang penting ini ya, nah, rebutan nah, lokasi masing-masing pas, ya kan, kita ragu. Yang penting kita ragu pang pada-pada ngalih makan itu. Ini ngelang-ngelang asop nih, yang tenget-tenget nih. Hah? Tenget-tenget saja nih ngelang asop sumbang masjid sumbang. Cangkal tuh beda aku. Jadi yang ada tamu turun ke asop dia serebung bang kalau macelep. Kok ke asop silakan menikmati apa? Ya, asop. Di pesun itu. Di pesun itu, antiang di pintu nih. Mister, you like, is celuluk, is bangka. Dia mau merebut. Berarti asal pusing, sing meli, menek motor kok ya. Iraga sing mau mana aku gitu. Yang penting aku wajar-wajar kagak. Di tengah mau genep ada apa ya beli sisi wé. Jadi sing lokin masuk pikir sing mengisi celuluk, kebul aku mendagang. Gitu nah. Lén ngalih-ngalih arsop sing di sisi. Jadi gini. Bangkang ibuné beli lu. Nah, luas, luas, bilangnya. Jadi kan tamunya jadi celuluknya apa bahasa Inggrisnya? Ah, yang celuluk, yang gedenan orangda. Orangda. Yes, small orangda. Ingat tuh. Yang harganya totalan tuh di kari tawang cang di asop bisa di one, two, three, four, five, $15, $15. Ngerti tuh? Gitu udah ngomong. Di 50 dolar. 50 dolar bisa. Yang tagih aja di dasa bang mau gitu. Ah, ingat lah, bes. Cici kamu lakukan. Ini tamu Jepang apa? Jadi bares. Tamu Jepang ke anu laku, kepala des laku. Yang itu jeung tamu Jepang kamu kalau kan tuh. Di Paradis. Paradis. Itu travelnya. Itu dongosin pulasan ibu nih. Amun sing belanja itu kan tamuné, bosé tau dong. Nah, hebat otak sini. Baik, baik. Dan itulah video yang saya buat. Jika Anda suka dengan video ini, jangan lupa like. Dan jika semeton ingin mengikuti channel ini, jangan lupa subscribe. Dan jika ingin memberikan masukan dan juga saran untuk membuat channel ini semakin berkembang, tuliskan di kolom komentar. Saya Krisna Windu Dharma. Om Santi, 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 Om.